Yo. Zé Mahamar, Achana les Shavuot, on se prépare à Shavuot Bezrat Hashem dans l'Ikouté Torah. Zé Mahamar chez l'Admour Azaken, c'est un Mahamar donc du Admour Azaken. Vous matril. Inyan vetalmud Torah keneged kulam. Ça, c'est un inyan à comprendre. אנחנו צריכים להבין. מה זאת אומרת עניין ותלמוד תורה כנגד כולם? Que la Torah en réalité, elle est כנגד toutes les mitzvot. והעניין כי התורה היא חוכמתו יתברך שבה אצילות שבה הוא מלובש אור אין סוף ברוך הוא ממש. Et donc dans en réalité quand on parle de l'inyan de la Torah, מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על החוכמה של הקדוש ברוך הוא, la חוכמה de Dieu, יתברך שבה אצילות, qui est dans le monde d'aצילות, שבה מלובש אור אין סוף ברוך הוא ממש. Donc dans la Torah de Dieu, בתורה של הקדוש ברוך הוא יש את הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. Il y a Dieu à l'intérieur. Ça, c'est la Torah. Okay? אנחנו יודעים שיש כמה צורות של גילויים. Il y a plusieurs façons que Dieu il se dévoile à travers les sphirot. Okay? ומה התפקיד של ספירת החוכמה? C'est quoi le rôle de la ספירת החוכמה? זה גילוי וביטוי האמת. מי שחכם, quelqu'un qui est חכם, אז הוא אמיתי. Il est vrai. כמו שהרבי רש"ב אמר, comme le Rabbi Rashab il a dit, combien est bête l'homme qui se ment à soi-même? כמה טיפש הבן אדם שמשקר לעצמו, כי אתה יכול לשקר לאחרים, אבל לעצמך, אתה כבר débil. Tu peux mentir à tout le monde, enfin tu n'as pas le droit de mentir à tout le monde, mais quand tu te mens à toi-même, c'est בדיוק מה שאנחנו עושים כל הזמן, c'est ce qu'on fait tout le temps, on se donne des bonnes consciences, on se dit c'est bon pour moi, ça c'est pas grave, c'est pas trop grave, ואז אומר כמה טיפש הבן אדם שמשקר לעצמו. Combien il est bête la personne qui se ment à lui-même. ואז אומר, בן אדם שהוא חכם הוא בן אדם אמיתי. quelqu'un qui est חכם, en réalité c'est quelqu'un de האמת, כי גילוי ספירת החוכמה זה הגילוי של האמת. En réalité, le dévoilement de la sphira de la chokma, c'est le dévoilement du monde. ובגלל זה אנחנו אומרים על משה רבנו, שהוא היה בבחינת חוכמה, qui était du niveau de חוכמה, שהוא אמת, ותורתו אמת. מי שאמת, quelqu'un qui est אמת, אז הוא גם חכם. אמת אמיתי, un vrai אמת. לא אמת, אמת לאמיתו מה שנקרא, un vrai אמת, אז זה בא מהחוכמה. ואז הוא אומר ככה, וחוכמה דאצילות נתלבשה בחוכמה דבריאה יצירה עשייה, כדי להתלבש בהלכות ארוכות לפנינו, שמדברים בעניינים גשמיים, דעשייה, פאה, תחומות, מעשרות, יציאות השבת וכולי. אז מה אנחנו רואים? Qu'est-ce qu'on voit? On voit qu'Akadosh Baruch Hu לקח את החוכמה שלו, il a pris sa חוכמה, הוריד אותה בעולמות, il a fait descendre dans les mondes, וזה מתלבש במה? ça s'habille dans quoi? בסוף זה מתלבש לנו בהלכות. ça s'habille dans ההלכות, ומה זה ההלכות? c'est quoi להלכות? זה העולם הגשמי. בהלכות אתה מדבר רק על דברים גשמיים. dans les הלכות tu parles que de choses matérielles. כך מעשרות, כך תחומות, קורבנות, לולב, סוכה, תפילין, זה רק עניינים גשמיים. אז כביכול ההלכה, זה איך שהתורה התלבשה, c'est comment la Torah elle s'est habillée בעולם שלנו, dans notre monde à nous. ואז בגלל זה לימוד ההלכה הוא מאוד חשוב. l'étude de ההלכה elle est très importante. למה? כי אם אתה רוצה לתפוס את החוכמה של הקדוש ברוך הוא, si tu vas attraper la חוכמה de Dieu, אתה צריך לראות איפה התלבשה. Donc quoi elle s'est habillée? ואיפה התלבשה? בארבע אמות של ההלכה, dans les quatre coudées de ההלכה. ואז הוא אומר ככה, וכשאדם לומד התורה הוא מבין ומשיג איזו הלכה לאשורה, et donc en réalité quand un homme il étudie להלכה והוא מבין אותה כשורה, מה זה כשורה? מה זה כשורה? c'est quoi quelqu'un qui comprend להלכה כשורה? זה בדיוק הפוך ממה שאנחנו עושים, c'est le contraire de ce qu'on fait. היום אנחנו לא קוראים איזה הלכה בגוגל, on lit une הלכה dans Google. ואז אנחנו, ChatGPT aussi parle d'Alakha? Ouais, incroyable. ואז, je te ferai un cours sur ChatGPT, ça c'est un autre cours. c'est... כן. אז זה אומר, בינה מלאכותית, כן. אבל זה קוראים לזה ChatGPT. אז בקיצור, GPT, כן? באנגלית. אז זה אומר עכשיו, אנחנו רואים, qu'est-ce qu'on est en train de voir? שבעצם כשאדם לומד תורה הוא מבין ומשיג על זה הלכה לאשורה, כשאתה מבין ממש את ההלכה, את מי אתה תופס? כי tu attrapes? הקדוש ברוך הוא. בדרך כלל אנחנו תופסים את הפשט הנראה לעינינו כעיקר העניין, ובעומק ההסברים העליונים יותר הם רק רמז, אבל כאן בדומה למה שכתבו המקובלים, התורה מדברת בעצם העליונים, ורומזים בשניות בתחתונים, כלומר הסיפור האמיתי הוא בכלל לא כאן, הוא בעצם שם. התורה שלנו הוא רק משל, מתוך העולם שלנו, לפשיטות החוכמה האלוקית. מה הוא אומר כאן? Qu'est-ce qu'il est en train de dire? הוא אומר שבעצם אתה חושב שלפעמים מה שאתה רואה זה מה שהוא אמת. Ce que tu vois, c'est ce qui est vrai. הוא אומר לו, כל התורה שניתנה לך בגשמיות כאן, toute la Torah qui a été donnée d'une manière matérielle ici, זה כי מאחורי הפרגוד יש משל. derrière il y a
une métaphore que Dieu il veut que tu attrapes. C'est-à-dire que tout ce que tu vois, Kadosh Baruch Hu, Bab et Megil Ve'av Ve'esrim, tu viens et tu dis, ok, ma evanta batorah, qu'est-ce que tu as compris dans la Torah? Tu לא יכול לבוא ולהגיד לו, למדתי הלכה שהלולב צריך להיות 5 סנטימטר ו10 סנטימטר וככה העמוד, לולב il doit être de ce centimètre-là, et והיתרוק, vous savez, שנייה, מאחורי זה, מה הבנת? derrière ce qui se cache, derrière cette הלכה, d'ailleurs c'est pour ça que les gens ils apprennent הלכה יבש, אנשים לומדים הלכה בצורה מאוד יבשה, ספר חוקים, un livre de loi, tu fais pas, tu fais pas, אתה עושה, לא, מאחורי כל הלכה יש רצון של השם. Il y a la volonté de Dieu. Aïm chipasta et taratzon shel Hashem. Est-ce que tu as cherché la volonté de Dieu derrière chaque halakha? Ma'achorei kol halakha she'ata lomed. Derech hagav mi she'adayin lo kibel al atzmo. Rambam, celui qui n'a pas pris sur lui, le Rambam, c'est le moment de prendre. Les prakim, ils sont très intéressants. הם מאוד מעניינים. וזה מאוד מאוד כדאי. אוקיי? אז הוא אומר פה, הרי חוכמתו מתקשרת בחוכמתו יתברך שבהלכה זו, והיו לאחדים מכל צד ופינה. Donc un homme, ben adam, שעכשיו לומד הלכה, מה תופס את הראש שלו qui prend sa tête? זה התורה. אז אתה תופס את חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. Tu attrapes la חוכמה de Dieu. אז החוכמה שלך הופכת להיות חוכמה של השם. ta חוכמה devient la חוכמה de Dieu. אז מה זה אומר במילים אחרות? אתה חושב כמו הקדוש ברוך הוא. Tu commences à penser comme Dieu. בגלל זה כתוב, מה שהוא רחום תהיה רחום, מה שהוא חנון תהיה גם חנון, comporte-toi comme Dieu. תתנהג כמו הקדוש ברוך הוא, comporte-toi comme Dieu. איך אתה יכול להגיע לזה? על ידי לימוד, כי אתה מבין מה רצונות, tu comprends c'est quoi sa volonté, ואז אתה מתנהג, זה הופך להיות חלק ממך. ça devient une façon de penser. מה שאתה לומד, זה הופך להיות מה שאתה. Ce que tu apprends, c'est ce que tu deviens. בגלל זה יש קליפה מאוד גדולה בלימודי ליבה ולימודים של חול. Il y a une grande קליפה dans ce qui s'appelle le לימוד חול. בגלל זה הרבי מאוד התנגד לכל הסיפור של האוניברסיטה, אז אנחנו לא ניכנס עכשיו, בן אדם שעושה את זה לפרנסתו, qui fait ça pour sa parnassa, וכולי, כמו הרמב"ם, comme le רמב"ם, שהוא היה גם רופא, qu'il était aussi docteur, כן, שלמד רפואה, qu'il a appris la רפואה, ולמד גם חוכמת יוון, il a appris aussi la culture grecque, כדי להבין, לדעת איך מעברים את החודש, איך מבינים באסטרולוגיה, pour comprendre l'astrologie, pour comprendre les dates, comprendre la lune, comprendre le soleil, il a appris la culture grecque. אז זה כבר לא קליפה. אבל בן אדם שלומד סתם את הדברים האלה, של הגויים, דגויים, למה זה קליפה מאוד קשה, אדמו"ר הזקן אומר את זה, אדמו"ר הזקן dit ça, parce que ça devient ta façon de penser. זה הופך להיות האופן שאתה חושב. כשאתה לומד דברים של גויים, אתה prends des choses des גויים, tu penses comme un גוי. אתה חושב כמו גוי. Alors, sache une chose, c'est qu'il y a une histoire, יש סיפור, שהרבי מאוד התנגד, que le rabbi il était contre. והוא אומר את זה, il le dit, je ne voulais pas apprendre à la Sorbonne. Je ne voulais pas apprendre dans l'université, לא רציתי ללמוד את כל הלימודים האלה. אבל הרבי הרייץ חייב אותי. Le rabbi Rayatz, il m'a obligé. Il m'a dit, tu le fais. Mais בגלל שהוא נשיא הדור, c'est le chef de la génération. Ah, je l'ai fait. C'est-à-dire que le rabbi te dit tout pourquoi j'étais là-bas, c'est juste parce que le rabbi Rayatz m'a demandé. אבל אני לא רוצה. Moi, je veux pas être là-bas. Mais le rabbi Rayatz, il m'a demandé. יש מלא סיפורים, שבזמן הלימוד, הוא היה עם גמרא, pendant qu'il était en train d'apprendre à l'université, il était tout le temps avec la גמרא, avec des professeurs goy qui lui faisaient des remontrances, שהיו אומרים לו, מה אתה לומד עכשיו גמרא באמצע שיעור? היו משתגעים ממנו, il devenait fou de lui. אבל הוא אומר, והרבי רייץ ראה, le rabbi Rayatz, il a vu, שהרבי הולך להיות נשיא, il va devenir le נשיא de la génération, והוא צריך להתמודד עם אנשים שיש להם הרבה השכלה, des gens qui ont beaucoup d'השכלה, שמבינים את כל האוניברסיטה וכל זה. ואז ברוך השם, בזכות זה, grâce à ça, הרבי עזר למאוד אנשים. Il a aidé plein de gens. שמעתי סיפור דווקא על הרבי, משהו מדהים, quelque chose d'extraordinaire. זה סיפור מאוד מפורסם, c'est une histoire qui est très connue. Non, qui est pas très connue en fait, celle-là elle est pas connue. יש איזה חסידים של בלד, des חסידים de בלד. ההוא איבד את כל המשפחה שלו בשואה, il a perdu toute sa famille dans la Shoah. והוא התחתן שוב, il s'est remarié. וגילו לאשתו שיש לה את המחלה ברחם. Ils ont dévoilé à sa femme qu'elle a la maladie dans le... Comment ça se dit? La matrice. Exactement. Dans la matrice. אז הם הולכים לרופא, רופא ראשון, רופא שני, אומרים זהו,
אנחנו צריכים להוריד לך את הרחם, on doit t'enlever le רחם. ולא יהיה לך ילדים. tu n'auras pas d'enfant. אז הרבים נכנסים לרבי, עירון של רבי, והם אומרים, מספרים לרבי את הסיפור, שככה אמרו הרופאים, comme ça ils ont dit les docteurs. והרבי אומר, מה אמר לכם הרופא הראשון? Qu'est-ce qui vous a dit le premier docteur? אז הוא אמר, הוא אומר, לא, זה הרופא השני, ça c'est le deuxième docteur. מה אמר לכם הרופא הראשון? Qu'est-ce qui vous a dit le premier docteur? אז הם לא מבינים מה הרבי רוצה. הם זוכרים רק את האחרון, ils se rappellent que du deuxième. למה? כי הראשון הם ראו אותו לפני כמה שנים, ils l'ont vu il y a plusieurs années. בכלל, בפולין, en Pologne, quand ils habitaient encore en Pologne. אז הם שכחו בכלל אותו, ils l'ont oublié celui-là. ואז הרבי אומר, לא, מה הרופא הראשון אמר לכם? הם לא מבינים. ואז הוא אומר, נכון, בפולין, en Pologne, היה רופא שאמר אותו דבר, qui a dit la même chose. פה בארצות הברית גם אמרו אותו דבר. Ici aux États-Unis, ils ont aussi dit la même chose. אז הרופא אמר, מה היה הרופא? C'était quoi le docteur? הוא היה גרמני. C'était un allemand. אז הרבי אומר, את רוצה שנעביר את המחלה שלך, tu veux qu'on passe ta maladie à Germania, sur une Allemande. Ils ont perdu toute leur famille dans la Shoah. הם איבדו את כל המשפחה בשואה. ואז הם לא עונים, ils répondent pas. והילדים, הרבי מסתכל על הילדים, il dit aux enfants, אתם רוצים שאמא תחיה עוד הרבה זמן? Vous voulez que votre mère, elle vive encore beaucoup d'années? אז אמרו כן. אז אתם רוצים שנעביר את זה לגרמניה? Vous voulez qu'on passe ça à une Allemande? אמרו כן. Ils ont dit oui. והרבי עשה להם חיוך, il leur a fait un sourire. והיא נפטרה לא מזמן, בגיל 96. Elle est partie de ce monde à l'âge de 96 ans. והייתה לה עוד כמה ילדים אחרי זה. Elle a eu encore plusieurs enfants après cette histoire-là. כן? אז כנראה הרבי הפיל את זה על איזה גרמניה אנטישמית. Il a sûrement envoyé ça sur une Allemande antisémite qui a dû faire du mal aux Juifs, chez Astara ou là les Yehudi, ou שהייתה שותפה לשואה, qui était complice avec la Shoah. אז למה אנחנו מדברים על כל זה? pourquoi on parle de ça? כי אלה שמגיעים לחוכמה של הקדוש ברוך הוא, לחוכמה de Dieu, אין כבר שום הגבלה בשום עניין. Il n'y a aucune limite dans rien du tout. והנה מבואר למעלה, שאם היות הנשמה עצמה היא למעלה מהשכל. מכל מקום, על כל פנים, השכל הוא כלי לעצמות הנשמה. הנשמה au-dessus du שכל, הנשמה למעלה מהשכל. אבל מה מחזיק הנשמה? איפה יושבת הנשמה להסיעו לנשמה? במוח. אז השכל הוא כלי לנשמה. Donc en fait, la tête, c'est le réceptacle de la neshama. וכן למעלה אף על פי שאור אין סוף ברוך הוא למעלה מגדר ובחינת חוכמה. אפילו מבחינת החוכמה עילה דאצילות, מכל מקום המלובש בחוכמה עילאה, שהחוכמה היא דווקא כלי לאור אין סוף ברוך הוא. עכשיו אומר דבר מדהים. כשאתה אומר לי חוכמה של הקדוש ברוך הוא לחוכמה de Dieu, הקדוש ברוך הוא הרבה יותר גדול מהחוכמה. Dieu il est plus grand que la חוכמה. חוכמה זה כבר ספירות, c'est déjà les sphères, זה כבר עולם האצילות, זה כבר עולמות, c'est déjà des mondes. השם n'est pas מוגבל על החוכמה. Tu peux pas dire sur Dieu il est חכם. réellement. אתה לא יכול להגיד הקדוש ברוך הוא חכם. מה זה הוא חכם? זה הוא ברא את החוכמה, c'est lui qui a créé la חוכמה. אז מה זה החוכמה? c'est quoi la חוכמה? החוכמה זה הכלי שהקדוש ברוך הוא מתלבש בו. c'est un ustensile dans lequel Dieu l'utilise pour s'habiller. בגלל זה, גם אצלך שתו aussi, הנשמה מתלבשת בשכל. l'aneshama elle s'habille dans le שכל. כמו שהשם מתלבש בחוכמה, comme Dieu il s'habille dans la חוכמה. אז אצלנו יש נשמה שמתלבשת בשכל. עכשיו אתה מבין למה יש לך גם נשמה וגם שכל. maintenant tu comprends pourquoi tu as une נשמה et un שכל. אתה רואה בן אדם, אתה אומר, אוקיי, למה יש לו שכל? ככה זה, כמה תעשה? לא, זה לא ככה זה. כי השם מתלבש בחוכמה, parce que Dieu il s'habille dans la חוכמה. אז מה שיש למעלה, יש למטה. ce qui est en haut, il y a en bas. אז הוא אומר פה וממשיך במאמר, וכיוון שכן הרי על ידי התקשרות וייחוד חוכמה ושכל של הנשמה בחוכמה שבתורה, שהיא חוכמתו יתברך, donc quand la neshama elle s'attache à la chokma de Dieu par la Torah,
על ידי זה ממילא נעשה גם כן התקללות וייחוד עצמיות הנשמה שלמעלה מהשכל באור אינסוף ברוך הוא, ממש שלמעלה מבחינת חוכמה הילאה, כיוון דאור אינסוף ברוך הוא מלובש בחוכמה הילאה אשר היא על החזו. מה שנקרא בורש קליפה. C'est ce qui s'appelle la bourge khalifa. C'est quoi la bourge khalifa? On t'envoie l'ascenseur tout en bas, שולחים את המעלית למטה, את הנשמה בשכל, dans ton שכל, ועכשיו כדי שהיא תחזור לדרגה שהיא למעלה מסדר השתלשלות לאור אינסוף ברוך הוא, האור אינסוף ברוך הוא, איך? Comment tu renvoies l'ascenseur? איך אתה מחזיר? כשאתה לומד את ההלכה. Quand tu étudies להלכה. כשאתה לומד את החוכמה של השם, אתה étudies la חוכמה de Dieu, אז מה אתה עושה? Qu'est-ce que tu fais? Tu dévoiles חוכמה הילאה, la חוכמה de Dieu. ומה יש למעלה מחוכמה הילאה? יש את הקדוש ברוך הוא, il y a Dieu qui est avant סדר השתלשלות. אז בעצם כשאתה לומד, אתה לוקח את עצמך לדרגות יותר נעלות מאיפה שהגעת. Tu arrives à des niveaux plus hauts que l'endroit où tu es venu. D'où l'importance d'étudier la Torah. בגלל זה כתוב בתניא בפרק הראשון, כרת יכרת הנפש ההיא. Cette âme sera retranchée. מי שלא לומד תורה, ודבר השם ביזה. La parole de Dieu, il a méprisé. Ah, tu dis, c'est dur comme punition. Quoi? Parce que j'aurais pu étudier, j'ai pas étudié, Yacholti lilmod, velo lamati, az Hashem, chaz shalom, il me retranche, Akadosh Baruch Hu, choter. Il dit non, c'est là Akadosh Baruch Hu, chata chotra. C'est toi. Ata chatarta. C'est toi qui as coupé. Ki kshat alomed, ata mitraber. Quand tu étudies, tu te branches. Az kshat alomed. Ata koret et atzmecha. Tu te coupes. Tu coupes le fil électrique. אז אין חשמל בדיוק, אז אתה גרמת לעצמך, ותאמינו לי, croyez-moi, à 1000%, 1000%. כשאתה מרגיש גם בחיים, quand tu te sens mal dans ta vie, des fois tu te sens mal, tu sais même pas pourquoi. לפעמים אתה לא מרגיש טוב, אתה אפילו לא יודע למה. T'as tout pour être heureux, tout va bien, plus ou moins, ça va, les enfants, la femme, יש הכל, אבל יש משהו בפנים, il y a quelque chose à l'intérieur, tu te poses des questions, ah je sais pas, j'ai la rasera. Ah, je sais pas, c'est la inara. Ah, je sais pas, c'est ça. Ah, t'as nichnas kachal, les maras shchora, et tu rentres dans un délire de pervers narcissique. Tu sais plus pourquoi tout te paraît compliqué. À kol ofer liot caché. Et tu cherches des réponses de midi à 14h. Vatam chapes pitronot, j'aime le pitronot. C'est quoi qui s'est passé? L'olama ta Torah. Au moment où t'as pas étudié la Torah, tu t'es détaché, tu te sens mal. בזמן שלא למדת תורה, התנתקת, אתה לא מרגיש טוב. כמו מכשיר שאין לו חשמל, comme un truc qui n'a plus de batterie, t'es en train de... T'es sur 1%. אתה על אחוז אחד, עוד מעט אתה נכבה, dans quelques secondes tu t'éteins, donc tu te sens pas bien, אתה לא מרגיש טוב. איך אתה מרגיש quand tu vois le téléphone, כשאתה רואה את הטלפון, אחוז. Tu vois 1%, tu parles au téléphone, t'as l'angoisse. Ah, attends, ça va couper. אז זה בדיוק אותו דבר עם עצמך, c'est pareil avec toi. אם אתה לא מתחבר, si tu te branches pas, אז אתה לא מרגיש טוב, tu te sens pas bien. עכשיו, האם כולם צריכים ללמוד באותם שעות? לא. כל אחד עם הכלי שלו. chacun avec son כלי. יש אחד שהשם גרם לו להיות מאוד עסוק, Dieu il a engendré à lui d'être très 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 réellement occupé. אז השם דורש ממנו, Dieu il attend de lui, אולי שעה ביום, אולי חצי שעה ביום, אולי שעתיים ביום. יש בן אדם שברוך השם הפרנסה זורמת, הפרנסה vient toute seule. אז זה סימן שהוא צריך להוריד קצת את הגז, il doit un peu lever le pied, וללמוד יותר, apprendre plus. אנחנו עושים בדיוק הפוך. On fait exactement le contraire. יותר יש פרנסה, plus il y a de פרנסה, et plus on veut plus, et on oublie que cette parnassa, elle vient en cadeau pour qu'on puisse étudier. הפרנסה באה כמתנה שתוכל ללמוד. בגלל זה כתוב, il y a écrit, Adam, גם הרמב"ם פוסק, le רמב"ם il est פוסק, אתה צריך לעבוד למחייתך. Tu dois travailler pour tes besoins, ta vie, ok? כשאתה מגיע לסכום של המחיה, quand tu arrives à ton montant de la מחיה, אתה חי על 30,000 שקל בחודש, tu vis sur 30,000, עשית אותם, tu les as fait dans le mois, c'est le moment où tu dois commencer à un peu souffler. ואז מה הוא אומר? ואם אני רוצה מותרות, si je veux du plus, si je veux du surplus. אז החובות הלבבות אומר, המותרות זה מהשם. Les motarot, le surplus, c'est Dieu. Tu peux le recevoir sans travailler. Alma Hashem amar lecha bezat apechat ochal lachem, tu travailleras à la sueur de ton front, ce que tu as besoin pour vivre. Ma shetat tzarich kedei lichiyot.
אז על זה אתה צריך להשתדל, faire השתדלות, aller travailler וכולי. T'as dépassé ça, c'est bon, tu peux lever le pied. ותאמין לי, כולם יכולים לראות, ils peuvent voir qu'ils ont eu des embellis, qui sont tombés de droite à gauche, et היה להם ככה, bam, דברים שבכלל לא עשו כלום, ils ont rien fait, en 2 secondes, ils ont touché le million, ils ont touché Ethan, il a rencontré la bonne personne au bon moment. הוא פגש את הבן אדם הנכון, בזמן הנכון, הוא עשה כסף ככה, il a fait de l'argent comme ça, il dit, quelle ברכה, truc de fou. אז מה שיותר, המותרות, זה השם גזר. C'est ce que Dieu il a décidé. Et tu pourras rien faire pour avoir plus ou moins. À Yom Yom, il te dit, tu peux pas, avec tous les ishtadlouyot du monde entier, recevoir 10 centimes de plus que ce que Dieu t'a fixé. Tu לא יכול לקבל 10 אגורות מה שהשם גזר לך. Les ségoulottes, c'est pour ouvrir les robinets. C'est pas pour te rajouter. כל הסגולות, אומר, יש מלא סגולות בשביל הפרנסה. זה בשביל לפתוח את הברז אם הוא תקוע. אבל זה לא אומר לך שזה מוסיף לך. Il comprend français? Ouais? Ah oui, il fait ça pour ça, pour toi. Je savais pas moi. Ok, בסדר. Ok, alors on va pouvoir continuer. Hein? Khazak. Bon, maintenant le shiur il va être publié comme ça, début français, début hébreu, ils vont rien comprendre. Top. וגם נשמת האדם שלמעלה מהשכל שלו מלובשת בכוח השכל, שהרי הנפש נקראת נפש המשכלת. אם כן בהתקשרות וייחוד שכל אדם בחוכמת התורה נעשה גם כן ייחוד עליון יותר מזה, והוא התקללות עצמיות הנשמה בעצמיות אור אינסוף ברוך הוא. Voilà la solution pour te sentir bien. זה הפתרון להרגיש טוב בחיים. Tu te sens pas bien, אתה לא מרגיש טוב, אתה לא מילאת את הכלי שלך בתורה לפי מה שאתה צריך. Tu n'as pas rempli en réalité ton ustensile par rapport au nombre d'heures de Torah que tu dois donner à Akadosh Baruch Hu. בתקופה האחרונה אני מרגיש כזה. Dans cette période en ce moment, je me sens un peu comme ça. J'ai pas l'impression de me remplir assez, je me sens mal. Hein? אני לא מרגיש. C'est pour toi en vrai. Non, je fais pour Dieu, mais le résultat il est que tu vas te sentir bien. Tu veux toujours plus. אתה עושה את זה בשביל הקדוש ברוך הוא, אבל בסוף אתה מרגיש טוב. כמה פעמים קרה לי שלפעמים בערב אני לומד חברותה, j'étudie חברותה avec quelqu'un, עם מישהו, ואתה יודע, זה כל פעם שהוא מתקשר אליי יש יצר הרע. chaque fois qu'il m'appelle j'ai un יצר הרע. chaque fois, même lui, hein, גם הוא. On étudie ce soir, לומדים היום בערב, תשמע, tu sais quoi, on fait, allez viens, on fait une heure, שעה לא יותר כי אני עסוק, יש לי מלא דברים לעשות בבית, j'ai plein de choses à faire à la maison, אני צריך לעשות קניות, à chaque fois on dit ça, כל פעם אנחנו אומרים את זה, יושבים, לומדים איזה 4 שעות, on étudie 4 heures, כבר 12 בלילה, il est presque minuit, quoi, déjà 4 heures, déjà 2 heures, déjà 3 heures, מה, כבר 3 שעות, מה, ואנחנו כל כך מרגישים טוב אחרי זה, on se sent tellement bien après, שאתה אומר, אתה רואה איך היצר הרע, סתם בטרן. T'as vu le יצר הרע, comment il te fait croire, il te met pas bien juste avant, t'as pas envie d'y aller, quand tu y vas, après tu te dis, le kiff, j'ai fait un kiff. Ah, c'est top, hein? Ouais, pareil, ce qu'il y a dans la gashmut, dans la rochaniut. Autre d'abord. Le plus dur, c'est y aller. Hein? Le plus dur, c'est le moment. C'est le début. Tu y vas, après quand tu vas là-bas, tu fais ta petite douche après le sport, tu dis, voilà, je me sens bien, heureusement que j'ai été, hein? La semaine prochaine, je reviens. Et la semaine d'après, tu te ressens, t'as pas envie d'y aller. Tu sais, t'arrives le jour, hein? Nous, on va souvent. וכל זה נעשה דווקא על ידי התקשרות השכל בחוכמת התורה וזו שאיתה דאורייתא, אי היכל העילה עד קודשה בריחו שהתורה היא ההיכל העליון של הקדוש ברוך הוא. pourquoi ça s'appelle היכל? למה קוראים לזה היכל? התורה זה היכל של השם. La Torah c'est le palais de Dieu. למה זה היכל? pour une raison. סיבה אחת פשוטה. איפה אתה מוצא את המלך? où tu trouves le roi? dans son palais. בהיכל. הוא אומר, אתה רוצה למצוא את המלך, tu veux trouver le roi, va dans son palais. לך בהיכל שלו. מה היכלו? c'est quoi son palais? התורה. Le palais de Dieu, c'est la Torah. ההיכל של הקדוש ברוך הוא זה התורה. C'est magnifique. C'est splendide. J'ai pas l'impression que ça vous excite. Hein? ואף על פי שהאדם אינו מרגיש כלל התקללות זו בשעת עסקו בתורה ועיקר עסקות וטרדתו בחוכמה להשיגה. ולא עוד אלא שאפשר שיתערב מקצת ישות באמצע אם השכיל בטוב. יש פה בעיה, היא dit 2 secondes. כשאני לומד, אני לא מרגיש שאני בהיכל של השם. Je me sens pas que je suis forcément dans le palais de Dieu. למה? כי אני עכשיו עסוק בלהבין. Je suis concentré à comprendre ce que je suis en train de lire.
אז אני לא כל כך מבין מה אני עושה. J'ai pas le temps de comprendre ce que je suis en train de faire. Mais tu vois quand même des beautés. Oui, tu vois. Tu vois quand même des... Ouais, נכון, tu vois des messers, mais quand tu es en train de lire, אתה לומד, אתה עכשיו עסוק, ויותר מזה, אומר פה, יכול להיות מעורב גם ישות. Il peut avoir un petit peu de yesh, un petit peu de gava. Parce que, en fin de compte, quand tu comprends quelque chose, que tu as mevin macho, tu prends un air de... Hein? Une fierté. Ouais, une certaine fierté, סיפוק, une satisfaction, ואז אתה בא לחבר שלך, וואו, ראית מה זה, לא הבנת, אתה pas compris. Ouais. אז הוא אומר, מכל מקום, מאחר שעיקר כוונתו לשמה, ובתורת השם דווקא חפצו, לכן הצניעות נשמתו נכללת באין סוף ברוך הוא malgré tout. Étant donné que le but c'est d'être attaché à Dieu, que c'est ce que veut ta neshama, אז זה עובד גם. גם אם אתה לא מבין הכל. גם אם אתה לא מבין מה אתה עושה. אתה מבין את מה שאתה לומד. Tu comprends ce que tu es en train d'étudier, mais tu comprends pas le chibour que tu es en train de faire avec Dieu. Tu ressens pas forcément le chibour avec Dieu. באותו רגע. נכון? ואף על גב דהיהו לא חזה מזלך זה, שהוא לא רואה מזלו, נשמתו רואה. אתה לא רואה מה אתה עושה, tu vois pas ce que tu fais, c'est ça la force dans ce monde-là. אתה לא רואה, אבל הנשמה רואה. הנשמה elle voit. הנשמה למעלה היא רואה. לשם ייחוד קודשה בריחוד, טק, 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 טק. Elle voit toutes les השפעות que tu fais, כל ההשפעות שאתה עושה, וזה מה שגורם לטוב. אז הוא אומר ככה, ובזה יובן איך דשייך ודיברת בם, תכף לבכל מעדיך. Maintenant on va comprendre pourquoi il écrit ודיברת בם, tu étudieras la Torah, לבכל מאודיך. מה זה בכל מאודיך? כי המסירות נפש להיבטל ולהיכלל באין סוף ברוך הוא, בו יעסקו בתורה, גם כן מתכללת נשמתו באין סוף ברוך הוא. לכן עניין ודיברת בם הוא המרווה צמאון האהבה רבה ובכל מאודיך לבטל ולהיכלל באור אין סוף ברוך הוא. אז מה, זה בדיוק. איך אתה מגיע למאודיך? Comment tu arrives à pouvoir donner ta vie pour Dieu? כשדיברת בם. Quand tu as étudié, tu peux donner ta vie pour Dieu. כשאתה לומד, אתה יכול להיות שהיד בשביל הקדוש ברוך הוא, tu peux être שהיד. Comme j'ai dit la dernière fois dans le cours, la différence entre nous et le djihad, ouais, c'est que eux ils veulent voir Dieu dans la mort et nous on veut voir Dieu dans notre vie. הם רוצים לראות את הקדוש ברוך הוא במוות, ואנחנו רוצים לראות את הקדוש ברוך הוא בחיים. C'est ça la différence. Eux pour rencontrer Dieu, ils pensent qu'il faut mourir. Tu meurs en shahid et c'est bon, tu vas voir Dieu. T'inquiète pas, tu seras avec Dieu, tu seras content de toi. Mais nous on veut pas voir Dieu dans la mort, on veut le voir dans la vie. On veut le voir dans la vie de tous les jours. Dieu veut te voir avec ta femme, tes enfants. C'est dans ça qu'il veut te voir. Mais zéro de lirot au train. Ouais. J'adore ton sourire, Warren. וזהו הטעם לעוצם השקידה בתלמוד תורה של חכמי המשנה והגמרא, אשר זה היה עבודתם כל הימים. Maintenant tu comprends pourquoi il y a eu tant de Tanaïm et de Amoraïm qui ont investi toute leur vie à étudier la Torah. Lo pasak mpoum et megirsa, ils se sont pas arrêtés une seconde. Ou mahadar talmudé mitalatin yomin litalatin yomin. Veshinen et kol talmudo midé shloshim yom. Tous les 30 jours, ils revenaient, ils refaisaient toute leur étude. Chazara. Vegam Rabbi Shimon ben Yochai. כנזכר בשבת פרק ב' במדליקים, וגם בזוהר נזכר מראה דמתניתא בעלי משנה, ומראה קבלה בעלי קבלה מועטים היו. ומה הלימוד? סדר זרעים בצמח הארץ, וסדר טהרות אבות הטומאה, שהם הכל מדברים בעניינים גשמים. Qu'est-ce qu'ils étudiaient? מה הם היו לומדים? תכלס. הם היו לומדים דברים גשמים. Ils étudiaient des choses matérielles. הלכות, משניות, גמרא. למה? כי בזה היו מוצאים את הקדוש ברוך הוא. C'est dans ça qu'ils trouvaient Dieu. כי ההלכה אומרת לך איפה השם מסתתר בעולם הזה. להלכה elle t'apprend où Dieu se cache dans ce monde-là. כשאתה עושה הלכה, אתה מקיים הלכה, זה הרצון של השם, c'est la volonté de Dieu. בזה הוא מסתתר. בזה אתה מוצא אותו. C'est comme un fils avec son père. כמו ילד והבן שלו. הוא יודע את הרצונות של אבא שלו. Il connaît les volontés de son père. Donc s'il veut lui faire plaisir, אם הוא רוצה לעשות לו איזה כיף, איזה נחת, il fait quoi? Il donne à son père ce qu'il aime, ce qu'il veut, ce qu'il désire. Il sait que là-bas, il est son père. Beze Abba Shelo Sameach. Beze Abba Shelo Nimtza. C'est là-bas la tête de son père. Il obéit. Et là, les filles, שבהם התלבשה חוכמתו יתברך על ידי התלבשות בחוכמה דבריאה. כנזכר לאל ובתוכה שורה אור אינסוף ברוך הוא. וזהו עיקר התכלית להמשיך גילוי אור אינסוף ברוך הוא שלמעלה מהאצילות. Et donc maintenant on va comprendre qu'aider la tzliach, mais venez on s'embrouille pas la vie, que je fais ça pour Dieu, je fais ça parce que c'est pour
élever le matériel. La lot est à gashmiout. On va élever le matériel. On va élever le matériel. On va élever notre ventre ou on va élever le matériel. On va élever notre poids ou on va vraiment élever ce que Hachem il veut. אז Hachem il est dans ces choses-là. Hachem בתוך הדברים האלה. אבל אם אתה לא יודע לגשת אליהם, si tu ne sais pas te présenter à eux avec le mode d'emploi, אז לא אתה מעלה את הגשמיות, הגשמיות מורידה אותך. C'est pas toi qui monte la גשמיות, c'est la גשמיות qui te fait descendre. Ouais. Ouais. וגם המלאכים ביקשו התורה בשביל זה. ולא ניתנה להם. Vous savez, comme j'ai dit ce matin au shiur, lama nishtabro à luchot. Pourquoi ils ont été pétés les luchot? Parce que les malachim, ils ont été jaloux. Ils ont mis la ainara. Ouais. בגלל העינרה של המלאכים, הם אמרו, מה? אתה תיתן להם את התורה? Tu vas leur donner la Torah? מה הם יכולים להעלות גשמיות לרוחניות? Quoi, ils peuvent faire monter le matériel dans le spirituel? ולמה אנחנו לא? Pourquoi nous non? אז ירר קיטרוג, ça a réveillé une accusation à l'âme Israël. והגיע חטא העגל. Ça a arrivé le חטא העגל. À cause des malachim, qu'ils ont été jaloux. Donc dans les deuxièmes luchot, Hachem Amar, Bli balagan. Sans le spectacle. Ouais. Tu vois, ils sont même jaloux. Et Bekitsur, אתם יודעים, דרך אגב, בדידן נוצח, הדידן נוצח, אתם מכירים את הסיפור של דידן נוצח. אז כשהם זכו במשפט בה' טבת, quand ils ont gagné le משפט הה' טבת, היה ערעור. Il y a eu un ערעור, ça ne s'est pas laissé faire. Il a dit, comment on dit ça en français? Non, il a fait un appel. Ah, il a fait appel? Ouais. Il a fait appel. Il a dit non, je suis désolé, il y a un problème. Veunisa oda paam lachnis et arabi les bet mishpat. Il a essayé encore une fois de rentrer de Rabbi en bet mishpat, je vis la sfarim pour les livres. Ve'az rak achare becheshvan ashana achare en cheshvan l'année d'après. Asfarim igiu les 770. Les livres ils sont arrivés au 770. ואז החסידים הכינו את זה, ils ont préparé ça. יש שם את הסיפור, il y a là-bas l'histoire שהבחורים היו בחוץ, que les autres בחורים étaient dehors, והרבי צעק עליהם, il leur a crié dessus, il leur a dit, vous croyez que c'est ça le kavod des Sfarim, qu'au lieu d'être dans le 770 en train d'étudier, vous êtes dehors pour danser? Si vous voulez respecter les Sfarim, vous devez être à l'intérieur en train d'étudier, ça sera la preuve de Didan Notzar. Et le rabbi leur a dit, un il regarde les oiseaux, un il regarde l'arbre, ouais. Et ils attendent que les livres ils arrivent. Et en attendant, ils font Bitul Torah. Et le rabbi, ils ont flippé grave les Bachurim. Ils ont entendu ça, ils étaient une centaine. Hein. Une centaine dehors. Ils ont tracé, ils sont rentrés au 770, ils se sont assis, ils ont étudié. C'est le vrai Didan Notzar. Les livres, ils sont re-rentrés au 7. Rabbi Amar Lo. Comme les deuxièmes étapes de la loi. Ouais. Besheket, bidmama. Tranquille, qu'il n'y ait pas d'Aïn, ouais. אבל מה, אז הרבי מאמין בעין הרע או לא מאמין בעין הרע? הרבי il croit en l'עין הרע ou il croit pas en l'עין הרע? Hein? הרבי אומר, חמי, mon beau-père, קוראים לו יוסף, il s'appelle יוסף. ויוסף לא שלטה במרין בישין. יוסף לעין הרע לא תושפע. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. אז הוא אמר, מי שמחובר לרבותינו נשיאנו, celui qui est attaché au רבה, לעין הרע ne peut pas le toucher. כי הוא הופך להיות חלק משבט יוסף. Il devient comme שבט יוסף, שלא שלטה בעין הרע. que לעין הרע ne peut pas les toucher. אבל מצד שני, d'un autre côté, לא מבקשים ממך de rendre jaloux les gens. אם אתה עושה דברים ויודעים, tu fais des choses et les gens ils savent, ok, בסדר. אבל אם אתה בא ובכוונה רוצה להראות שאתה הכי טוב, que tu es le meilleur, וכמו שאמרנו בבוקר, comme on a dit ce matin, הבעיה הוא לא העין הרע, le problème il n'est pas l'עין הרע. העין הרע לא יכול לעשות לך כלום, il peut rien te faire l'עין הרע. מה הבעיה של העין הרע? שפותחים לך את הספר. Le problème de l'עין הרע, c'est qu'on ouvre ton livre. La personne qui te met l'œil, il a engendré qu'on a ouvert ton livre et qu'on a refait les calculs. Chez Ken. Des fois oui, des fois non.
Donc en fait, c'était Averot qui te fout dans la zut. Parce que si t'as rien à te reprocher, on peut te mettre la Inara jusqu'à demain, il peut rien t'arriver. Fent ou là là. Moi je sais pas, Marav Kadour, il a Hachem, il fumait, il avait plus de 100 ans. Vaz Mishua Marlo, Rabbi, c'est Mesoukan, la mout mise, tu peux mourir de ça. Alors Marlo, metim mi Averot, lo metim mi Jun. Les gens meurent des Averot, ils meurent pas de la fumée. Azulora Tzalagit chez Zelo Mesoukan, il voulait pas dire que c'est pas dangereux. Ben Adam Chosa Averot, Azega Mesoukan. Quelqu'un qui fait des Averot, c'est dangereux aussi pour lui la fumée. Aval Tzadik, chez l'os Averot. Il peut fumer, il va rien se passer. Ad Kedekar Shoamar, Shamalachim, comme ça il a dit, que les anges, Nehenim, profitent de la fumée qui sort de sa bouche. Ouais, il a dit quand il fume, les anges ils se battent pour attraper sa fumée. Ouais. Hein? Ah, c'est une campagne pour la cigarette. Hein? En tout cas, je vais vous dire, Anir Haïti était Rav Kadouri. J'ai vu Rav Kadouri, il m'a impressionné. J'avais 6 ans, 7 ans. Haïti Begil Sheva. Ayalo Chiyur Bapanim. Il avait un sourire sur son visage. Incroyable. Incroyable. Bah, moi, je me rappelle que de ça. Il était comme ça. Regardez la vidéo du Rav Kadouri qui rencontre le Rabbi. Ouais, il était super content. Tu vas voir, et le sourire, il était toujours comme ça. Toujours comme ça. Quelle beauté. J'étais à sa levaya. C'était Meod Meragesh. Tu savais que c'était la fin des Mekoubalim, tu sais? La fin des grands Mekoubalim, des monstres de la génération. Lui et le Rav Mordechai Eliyahu aussi. Le Rav Mordechai Eliyahu aussi, il était vraiment impressionné par le Rabbi et il était impressionnant. Tu l'as vu toi, Mordechai? Ouais, bêtard. J'ai même eu comme une yéchidout. Hein? Il gagne là. Zachiti li rotarbe pas même. Rav Mordechai Eliyahu, il avait un mina que celui qui prie au net avec lui, Mishayam Itpalel Banet, t'avais une genre de yéchidout pour tous ceux qui ont prié avec lui après la tefila. Donc il était assis comme ça. Et en fait, chacun écrivait un pétek. Il mettait sur la table du Rav et le Rav il répondait à chacun. Sans dire qui a posé quoi comme question. Tu vois? Il regardait une question, il disait par rapport à cette question, ta. Et il t'avait donné ta réponse. Maintenant, personne ne savait c'était qui était concerné réellement parce qu'il y avait quand même du monde. C'était pas blindé, mais il y avait quand même du monde. Bon, ceux qui ne voulaient pas que ça soit lu en public, donc ils le savaient. À Valpaham, je ne sais pas si je vous ai déjà raconté, à Valpaham, la Krootanu à Betsefer, ils nous ont pris à l'école. Et pendant 2 jours, on a récolté de l'argent pour les pauvres. 2 jours, on a fait des porte à porte. C'est comme les enfants qui viennent avec les tickets là, comme ça. Ils nous ont tués de 8h du matin jusqu'à 10h du soir. Ils ont tués. On a récolté une tonne d'argent. Après, ils nous ont fait les supermarchés avec les cartons à l'entrée pour demander aux gens de mettre des pâtes, tout ça, pour aider une association. À la fin de la journée, on était foutus. C'est quoi foutus? En plus, ils nous ont donné ni à manger, ni rien du tout. Rien. Une bouteille d'eau et allez-y. On avait super faim, on arrive devant une pizzeria. Maintenant, on se retrouve avec le madrir. On a une enveloppe comme as d'argent. On voit la pizza. Maintenant, on est au moins une vingtaine. Donc le madrir, il ne peut pas payer maintenant. C'est minimum 1000 shekels là, qui vont se balancer. Et on se retrouve juste en face de la synagogue du Rav Mordechai Eliyahu. Il dit, tu sais quoi? Restez là, attendez-moi. Je vais lui demander. Il rentre là-bas. Il raconte l'histoire. J'ai des bachourim, j'ai des élèves, Il leur a dit, bien sûr, tu as le droit d'utiliser l'argent qu'ils ont récolté aujourd'hui. Ouais, bien sûr que tu as le droit de payer parce que c'est même pas 10% ou 20% de ce qu'on a récolté. Il a dit, parce que si tu leur donnes pas maintenant leur pizza, ils vont plus jamais revenir. ils vont plus jamais travailler pour la Tzedaka. C'est fini. Et on a mangé Baruch Hashem.
Ça, c'était pour la petite anecdote. Vegam amalachim bikshu Torah bishvil velo nitna lahem ela leIsrael davka להמשיך גילוי אור הסובב כל עלמין בעולם הזה דווקא ובמה הם היו קנאים? De quoi ils étaient jaloux? שאנחנו יכולים להמשיך אור אינסוף בעולם הזה, qu'on peut emmener le אור אינסוף dans ce monde-là. ולכן נתלבשה התורה בעניינים גשמיים דווקא בכדי שאחר כך בתחיית המתים שהוא בתכלית הבריאה יהיה גילוי זה לנשמות שבגופים דווקא. La Torah, elle s'habillait dans le matériel pour préparer Triyat HaMetim. C'est quoi le but de Triyat HaMetim? C'est que les Neshamot dans des corps ressentiront le Gilouï de Dieu. Donc pour pouvoir ressentir le Gilouï de Dieu dans un corps, il faut que tu te prépares maintenant avant Triyat HaMetim à faire descendre Dieu et à dévoiler Dieu dans la matière. Pour que tu puisses voir Dieu dans la matière, il faut que tu commences dès à maintenant, dès à présent, à faire ce que Dieu t'a demandé. Dévoiler Dieu dans la matière. Donc quand tu vas faire toutes les halachot que Dieu te demande de faire, même quand tu ne le sais pas, même quand tu ne le vois pas, comme on a dit, la neshama elle voit, les choses elles se font. Tu fais une bracha, la chose elle se fait. Tu fais une mitzvah, la chose elle se fait. Toi tu ne le vois pas. Mais quand tu vas arriver, que Mashiach va venir, tu t'es préparé. Vous avez compris ça? Vous l'avez vu ça? Que c'était votre préparation à Triyat HaMetim? והיינו על ידי ביטול הנפש והתקלותה באור אינסוף ברוך הוא עכשיו על ידי עיסק התורה כי נזכר לאל שלא להיות בחינת יש בפני עצמה אלא להיות בת אל אור אינסוף ברוך הוא ורצונו וחוכמתו שזהו עיסק התורה. בחור ישיבה, עם petite histoire là. בחור ישיבה הוא עלי תורה, איחר ללימודיו בסדר באולם הישיבה. שאל אותו ראש ישיבה, הגאון החסיד הרב ישראל פרידמן, לפשר איחורו, והבחור שהיה עסקן קטן והתעסק בארגון כל מיני פרויקטים ומבצעים, השיב בשניות שהיה עסוק בענייני לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. אמר לו ראש ישיבה, כשהמוח שלך יחדור תוספות, אין לך דירה בתחתונים גדול מזה. Il y avait un bachour, une fois il est arrivé en retard à la yeshiva. C'est un bachour qui organisait énormément miftsaïm, qui organisait énormément de périlouyot. Et donc le Rosh Yeshiva, il lui a dit, pourquoi t'es en retard? Il a dit, parce que je suis en train d'organiser miftsaïm. Il a dit, et alors? Il dit, j'étais en train de faire dira betartonim la kadosh baruch hu. Et là, le Rosh Yeshiva, il lui a dit, quand tu vas étudier Tosfot dans la Gemara, et que tu vas le comprendre, il n'y a pas plus grand dira betartonim que ça. C'est pourquoi on fait Mifsaïm? Parce qu'il n'y a personne qui nous le fait à notre place. Donc tu dois le faire. Il y a des mitzvot que personne ne fait à ta place, tu dois le faire. Tu dois t'arrêter d'étudier pour le faire. Mais il te dit, tu veux faire dira betartonim? Le vrai dira betartonim, c'est quand tu étudies, que tu comprends quelque chose, tu as fait descendre Dieu dans le monde. והנה מכל זה יובן שמעלה ומדרגה זה שבעסק התורה ששכל אדם העוסק בתורה מתקשר ומתאחד בחוכמתו יתברך ועל ידי זה נכלל עצמיות הנפש באור אינסוף ברוך הוא ומלובש בחוכמתו יתברך. זהו דייקה בעסק התורה נגלות לנו שהם שישה סדרי משנה המדברים מקשר ופסול טמא וטהור וחיה וזכאי וכולי. Donc tu sais c'est quoi vraiment où tu t'attaches à Dieu. Dafka le rabbi te dit dans le niglé. La chassidoute elle te dévoile où est Dieu. Le niglé te dévoile. Qu'est-ce qu'il veut? Ouais. Pas seulement qu'est-ce qu'il veut Dieu. Il te dit, regarde, si tu veux t'attraper au Ensof, c'est dans le niglé. La chassidoute, en fait, elle t'explique que dans le niglé, il y a le Ensof. Mais les gens, des fois, ils ont cette fâcheuse manie de mettre le niglé de côté et d'étudier la chassidoute. C'est vrai, c'est plus intéressant. Bénénou, en tout cas, les neshamot qui sont attachés à la chassidoute et à la pnimut Torah, c'est plus intéressant. On parle de Dieu, on parle des sphirotes, on parle de plein de choses mystiques et étranges et des choses qui ne sont pas réellement palpables. Donc c'est waouh, qu'est-ce qui se passe? Mais Tachlet, il te dit, il est où Dieu? Il est dans le niglé. Les filles chez M. Itlab Be'asiya, pourquoi? Parce que c'est où que Dieu il se trouve? Dans le Olam Asiya. Et donc il s'est habillé dans ces choses qui sont Maasé, Aïkar ou Amaasé. Le principal, c'est l'action. D'ailleurs, je vous conseille à tous de faire un petit seder. Faites-vous un seder. Tous les soirs, une halakha. Vous prenez un kitzur shulchan aruch. Tous les soirs, une halakha. Vous n'allez pas vous rendre compte comment, en très peu de temps, vous allez emmagasiner une tonne d'halakha dans votre tête. Très vite. En à peine un an, vous avez déjà plus de 350 halakha qui sont rentrés dans votre tête. T'imagines? En 2-3 ans, tu as déjà 700 000 halakhot dans ta tête. C'est énorme. Et après, quand tu vis halakha, tu vis avec Dieu. Parce qu'à chaque fois que tu vas vouloir faire quelque chose, tu vas dire Donc en réalité, tu fais quoi toute la journée? En fait, tu deviens
un shliach d'Akadosh Baruch Hu. Eved Hashem. Un Eved Hashem. Tu te poses la question, je fais à droite, je fais à gauche. Et il te dit, c'est le marche רחמתו יתברך שבאצילות שבתוכה אור אינסוף ברוך הוא, נעשה וירדה עד שנדלפשה בדברים גשמיים שבענייני העולם הזה, בכדי שהאדם הלומד ההלכה יהיה שכלו משיג ותופס מהות עצמיות, והחוכמה שבהלכה, מכיוון שמדברת בעניינים גשמיים שמהותם מושג, אבל בלימוד חוכמת הגבלה. Maintenant, il te dit ça, c'est ce qu'on a parlé jusqu'à maintenant, c'était tout ce qui s'appelle le limud aniglé. אבל מה יש בחוכמת הקבלה? הואיל שחוכמתו יתברך שבעניינים אלו מלובשת בעניינים רוחניים, כמו תיקון פרצופי האצילות, או בבריאה, יצירה, עשייה, בריאה לשרפים וחיות, ונשמות ומלאכים, גן עדן עליון וגן עדן תחתון. Quand je te parle de גן עדן עליון, גן עדן תחתון, מלאכים, שרפים, tu sais à quoi ça ressemble toi un srafim? Non, Tu sais à quoi ça ressemble? ça n'a pas de forme déjà. D'où tu sais? Je sais pas. Tu sais à quoi ça ressemble les sphirotes de Hatzilut et les sphirotes de Bria? En réalité, quand tu parles de Chassidut, tu t'imagines des choses. Attends, mais Damien la Tzmecha. Tu Si je sais quoi ça. Tu sais à quoi ça ressemble? Ah oui, toi oui. Toi oui. Jaco, il veut pas nous dévoiler toutes ces histoires. Vous savez que Jaco, il a écrit un livre qui veut pas dévoiler? Je sais à quoi ça. Hein? Ok. Eh oui. Sur quoi? Sur tout ce que tu apprends dans la Chassidut. Ouais. Sauf que lui, il l'a vu. Ouais. Et Aré Adam alom et zedainu yediat seder ishtalshut shebetz hachaim en yado en yad sichlo masig maut hachokma zo shesechel Adam eno masig maut rak ba'asiya velo maut beruchanim er uma u rak b'mitzvuto. Imaginez-vous qu'en réalité tout ce qu'on est en train de s'imaginer, le jugement à 120 ans, le Gan Eden, Elion, Tarton, tout ce qui se passe après 120 ans, en fait, ça se trouve, tu arrives là-bas, c'est aucun rapport. Hein? Ça se trouve, tu arrives là-bas, on n'a aucun rapport. Tu t'imaginais des trucs de fou. Ça, en plus, ils vont être déçus quand ils leur disent que vous avez 70 vierges là-haut. Parce qu'il n'y en a pas. Il n'y a pas, c'est le monde, c'est spirituel, il n'y a pas de femmes là-bas. C'est fini, c'est le monde des Neshamot. Il n'y a plus de matériel. Heureusement qu'ils sont tombés. Hein? ולכן כשחוכמתו יתברך מלובשת בעשייה, משיג מהותה ממש, כמו בדלת רשויות לשבת, משיג היטב מהות רשות היחיד ומהות רשות הרבים, מה שאין כן שהחוכמה מדברת בעניינים רוחניים שאין מהותם מושג כלל, היינו בלימוד הקבלה, אין שכלו תופס ומשיג ומתקשר כל כך במהות החוכמה, חוכמתו יתברך רק במצוותה ולא במהותה. Tu peux pas t'attacher à quelque chose réellement, tu peux pas t'attacher à quelque chose que tu n'as jamais vu. Tu peux t'attacher à quelque chose que tu connais, quelque chose que tu vois, quelque chose de concret. Tu touches. Mais tu peux pas t'attacher à quelque chose, si je te parle de Sphirot, alors ça reste dimioni, ça reste imaginaire en réalité. ואין זה ייחוד והתקשרות כמו בניגלה, ששכל האדם תופס ומשיג מהות חוכמתו יתברך ולא מציאותה לבד, ולכן על ידי זה דווקא נעשה גם כן התקללות עצמיות נשמתו באור אינסוף מלובש בחוכמתו יתברך, שהשיג מהותה ממש, שבתוך האינסוף ברוך הוא. מה שאין כן בלימוד ידיעת סדר השתלשלות, שהשיג רק מציאות חוכמתו יתברך, ולא המהות ממש. Donc en réalité, quand tu as étudié la Kabbalah, tu n'attrapes pas la ma'out, tu n'attrapes pas l'existence de la chose. Ouais. Alors dans ce cas-là, tout ce qu'on est en train de dire, c'est bien beau, mais pourquoi alors on doit étudier la Chassidut? Si la Chassidut, ça reste de l'abstrait, ouais. Si la Chassidut, c'est abstrait, c'est pas quelque chose que tu concrétises réellement. Alors pourquoi on met tant le dagesh? Alors peut-être que les Litaïm, ils ont raison. Il faut étudier que Niglé, que la Torah que dévoilée. Les choses que je peux voir concrètement. Là-bas, il y a Dieu, tu m'as dit. J'ai vu un bachour comme ça, pas Chabad, peut-être même Mitnaged, qui a pris cette semaine dans un Bet Chabad à Shacharit. J'étais tôt à Ashkelon. Enfin tôt, c'était pas tôt, pour eux c'était tard. Et il y a un bachour qui regarde l'autre bachour et qui lui dit, voilà, tu t'es levé tard aujourd'hui ou quoi, tu vois? Genre tu pries chez Chabad, tu vois. Le minyan il était à 8h ou 8h15. Tu levais. Alors l'autre il lui dit, Bishvilze yesh Chabad. Pour ça qu'il y a Chabad, tu vois. Alors je l'ai regardé, je lui ai fait un sourire, je lui ai dit, Lorak Bishvilze yesh Chabad.
Je dis pas que pour ça qu'il y a Chabad. זה לא בשביל להתפלל מאוחר, pas que pour prier מאוחר. בשביל אהבת ישראל, בשביל ללמוד פנימות התורה, והפצת המעיינות, וגם דרך אגב, אם קמת מאוחר, et en passant, si tu t'es levé tard, alors Chabad il te laisse une chance. Ouais, ils ont rendu ça le Icar. Alors chez Chabad, tu pries tard, ils ont rien compris. אך להבין זה לפי זה תוכן עניין לימוד פנימות התורה שיריחו בזוהר ותיקונים בעץ החיים וחיוב לימוד זה. ויובן עניין זה בהקדים תחילת עניין שליש במקרא. כי הנה עניין לימוד במקרא אינו על דרך לימוד משנה ותלמוד שעיקר הוא להשיג החוכמה שבהם שעל ידי זה יתקשר שכל האדם בחוכמתו של התורה אלא זה צריך גם להוציא הדברים בדיבור בפה דווקא אבל מכל מקום אם אומר ההלכה ואינו מבין אינו נחשב לא ללימוד כלל. Vous savez que dans le Niglé, si tu étudies la Torah et que tu n'as pas compris ce que tu as étudié, par exemple, tu étudies un cours de Halachot ou un cours de Gemara, tu n'as pas compris le cours, tu t'es pas rendu quitte de l'étude de la Torah. Ouais. Tu t'es pas rendu quitte. Aval B. Hein? Tzarich Lavin. Oh, non. C'est-à-dire que regarde. Par exemple, moi je suis français, je vais dans un shiur d'Alacha, ouais, d'un rave américain. Et pendant 1 heure, il parle de Halakha, mais en américain. J'ai rien compris. Je me suis pas rendu quitte du Limud Torah. C'est bien, la Neshama, elle a peut-être entendu, la Neshama, elle a vu, mais c'est pas ça, c'est pas Limud Torah. Limud Torah, c'est Havana Vasaga. Il faut comprendre. Alors, qu'est-ce qu'il y a? Par exemple, dans Chamisha Chumshe Torah, dans ce qui s'appelle Torah chez Birtav, là, même si tu comprends pas, tu te rends quitte. C'est pour ça qu'un homme, il peut monter à la Torah et faire la bracha sur le Sefer Torah alors qu'il ne comprend pas. Ou l'homme évite Maolach Likrot. Maolach Likrot et Maolach Likro. Hein? Il ne comprend pas ce qui est en train de se dire. Un Français, il fait la bracha sur un Sefer Torah, il ne comprend même pas la paracha, il ne comprend même pas ce qui est écrit dedans. Dans Chamisha Chumshe Torah, la Torah écrite, tant que tu lis, c'est considéré comme Limud Torah. Pareil pour Sefer Teilim, c'est Limud Torah mais c'est Gam Tfila. Ouais. Dans Torah chez Béalpé, Gemara, Halacha, Mishnah, tout ça, si tu comprends pas, t'as pas... Ok? מה שאין כן בעסק המקרא ותורה שבכתב, אם מוציא בשפתיו, אף על פי שאינו מבין אפילו פירוש המילות, מפני שהוא עם הארץ, הרי זה מקיים מצווה ולמדתם. לפיכך כל עם הארץ מברך ברכת התורה, voilà, c'est ce que je viens de dire, בשחר לפני שהפסוקים וכן כשעולה לספר תורה. ועניין, כי מה שבא מהתורה שבכתב בהתגלות בתורה שבעל פה, דהיינו ידיעת איך מה לעשות ציצית ותפילין על דרך משל, וזהו התלבשות אור אינסוף בבחינת חוכמה. החוכמה היא לה שנתלבשה בחוכמת התא, עד שנתלבשה בחוכמה דברי היצירה, ומשם נתלבשה בהלכות דתורה שבעל פה, עד שנתלבשה בחוכמה להיות מושג ונפצץ בשכל אנושי. Alors pourquoi on t'explique des halakhot si tu comprends pas? La halakha elle est là pour t'expliquer comment faire un tzitzit, comment mettre les tefilines, mais si t'as pas compris, bah, tu t'es pas rendu quitte du limoud. Tu peux pas venir à la fin d'un mifran, t'as fait des limouds à l'université, t'as appris, t'as rien compris. T'arrives au Mifran, tu fais le Mifran, t'as un 0 de pointé. Tu peux pas dire au prof, mais j'ai appris. Ben, il va te dire, bah non, mais t'as appris, mais t'as pas compris. Donc tu t'es pas rendu quitte de l'étude en réalité, si t'as pas compris. Oui, alors oui, il y a le Hamal, t'as du Sachar sur le Hamal, t'as du Sachar sur la Ishtadlut, t'as du Sachar sur tout ça. Mais le Havan avec Asaga, tu l'as pas. Hein? Ken, Rak Beniglé. עמל כן. עכשיו שעה יושבים לומדים משהו ולא הבינו את הסוגיה. ההלכה זה משהו... לא, אי אפשר להגיד שלא הבינו. הבינו, לא הכל, כן? אבל הבינו את הסוגיה. מה זה להבין את הסוגיה? זה לא את הפתרון לסוגיה. אבל הבנת את הסוגיה. הבנת שהוא סובר ככה והוא סובר ככה, למרות שזה מבלבל אותך. Mais tu comprends, c'est ça le sujet. Même si... j'ai pas compris comment ils sont arrivés à là, j'ai compris, t'as fasté machou. Mais imagine le tofes kloum. Ok? אז הוא אומר, אמנם יש בתורה דברים שלא ניתנו להתלבש למטה בחוכמה ושכל כלל, כמו ויוסף הורד מצרימה וגנוב פוטיפר, שבחינת ההמשכה מאור אינסוף ממורמז באותיות אלו בסיפור זה לא יוכל להתלבש כלל בחוכמה ושכל,
ולכן ההמשכה היא רק על ידי אותיות, הפסוקים בלבד, כי נעוץ סופן ותחילתן. ולכן גם מה שלא נתלבש בחוכמה דהיינו שהוא בבחינת כתר למעלה מהחוכמה, אף על פי כן נמשך הוא גם כן על ידי אותיות שבתורה שבכתב. Et donc il te dit un truc extraordinaire, il y a des histoires dans la Torah que tu ne pourras jamais les comprendre. Comme Yosef qui a été descendu en Égypte, qui est tombé dans les mains de Potiphar. C'est quoi cette histoire? C'est quoi cette histoire de leur chorma de Dieu qui s'habille dans une histoire pareille? Ouais. Mais en fait, Dieu, tu l'attrapes à travers les otiotes à ce moment-là. Et il dit comme ça, Velachen, Ikra Mikra, Shekore, Mamshechit, Galutor Ensof, Ali de otiot, Afsheno, Mesiklal. Donc en fait, Dieu dans la Torah, dans Chamisha Chomshe Torah, elle se trouve, Chamisha Chomshe Torah, Dieu il se trouve dans les lettres. Donc à partir du moment où tu lis les lettres, où tu vois les lettres. Dans les blancs. Ouais. Alors à Kadosh Baruch Hu, déjà à ce moment-là, tu t'es rendu quitte de la Torah. והנה בכלל לימוד המקרא הוא גם כן לימוד האגדות, שהם רוב האגדות הם על פסוקים מעט מוסר, וגם הם מושגים ובכלל מקרא יחשב, זה on a fini. והנה בכלל מקרא הוא גם כן לימוד פנימות התורה, שהרי מדרש הזוהר הוא על פסוקי התורה. Et là il dit quelque chose d'extraordinaire. Il dit le Zohar, la Kabbalah, hein, le Zohar, la pniut Torah, elle est appelée aussi mikra, comme Chamisha Chumshe Torah. Ça veut dire que quand tu étudies le Zohar, même si tu comprends pas, hein, tu te rends quitte de l'étude de la Torah. שהרי מדרש הזוהר הוא על פסוקי התורה, ועוד שגם לימוד רזין דאורייתא אינו מושג רב מצווה מהשתלשלות ולא המהות. אם כן אינו דומה למשנה ותלמוד, שמשיג מהות החוכמתו יתברך, parce que la Mishnah et le Talmud, le but c'est de t'expliquer la volonté de Dieu. Donc si tu l'étudies et que tu n'as pas compris la volonté de Dieu, donc t'es pas dans le Inyan. Mais en réalité, le Zohar et la Kabbalah, c'est comme le Chamisha Chumshe Torah, parce que Chamisha Chumshe Torah, comment tu peux expliquer que Yosef il est descendu en Égypte et que ça c'est Dieu, c'est le Sechel de Dieu, c'est la Chorma de Dieu, et qu'après c'est Potiphar, il a eu l'épreuve avec Potiphar. Tu sais quoi cette histoire? Ça c'est la Chorma de Dieu qui sait. Il te dit, c'est des choses que tu peux pas comprendre. Et c'est pareil. Le Zohar, c'est des choses que tu peux pas comprendre. Donc Dieu automatiquement il te compte ça comme du Limoud. Donc à chaque fois que tu étudies Pnimut Torah, même si tu comprends pas, Dieu il te considère ça comme l'étude de la Torah. C'est bien, hein? C'est bien quand tu étudies la Chassidut. ואם כן אינו דומה למשנה ותלמוד שמשיג מהות חוכמתו יתברך ובלימוד השתלשלות אינו משיג כלל מהות. Ouais, bêtard. Même le Tanya, celui qui comprend pas le Tanya, qui fait pas encore son chitat, il peut étudier le Tanya, même s'il comprend pas, il se rend quitte de l'étude de la Torah. Important de savoir. Parce que les gens, des fois, ils font yiouch. Ils disent, de toute façon, je comprends pas. Même si tu comprends pas, tu te rends quitte de l'étude de la Torah. Dans le Tanya. מהו בחינת האופנים וחיות ושרפים וכל שכן למעלה יותר אלא רק ידיעת המציאות. Et sur ça on finit. ואף על פי כן דבר גדול ומאוד, כיוון דאי אפשר להיות בזה השגת המהות. והנה זה כמו שבמקרא, אף על פי שאי אפשר להיות השגת בבחינת חוכמה, כיוון ששורשה למעלה מהחוכמה, לכן גם מה שהוא אומר אותיות דבר גדול ועצום הוא אף שאותיות הוא רק בחינת האחרונה, ונקרא בחינת דומם לגבי השכל. כמו כן ידיעת המציאות מהפנימות. אף על פי שאינו משיג כלל המהות, דבר גדול הוא עד להפליא. Et là il te dit dans la Pnimut Torah, même si tu comprends pas, c'est davar gadol ad leafli. C'est quelque chose de grand et de leafli et de pas mémorable et de merveilleux. Ouais. Et tout ça le Rabbi, le Admor Zaken nous explique avant qu'on arrive à Shavuot, avant qu'on arrive à Matan Torah. Et le but, c'est de faire un vrai cheshbon nefesh. At kama bemet, on est ce qui s'appelle mitasek batora. Il n'y a pas écrit lomed Torah, il y a écrit mitasek batora. Est-ce que tu es capable de faire de la même manière ta Torah, comme la même façon dont tu t'investis dans ton business? Esek à Torah, c'est Esek. Esek, c'est un business. Le business, il te prend la tête du matin jusqu'au soir. Comment faire plus, comment faire mieux, comment améliorer, comment traiter ce client, comment pas traiter ce client. Demain, je dois l'appeler, je dois lui envoyer un mail, je dois lui envoyer un WhatsApp. Attends, je vais lui rappeler qu'on a rendez-vous demain. Ça te prend tout ton esprit. Et là, le Admor Zaken te dit, c'est quoi le Esek à Torah? Est-ce que Bémet, avec Akadosh Baruch Hu, t'es pareil? Est-ce que tu montres à Dieu que ton Esek dans ta vie, c'est la Torah? Alors, t'es occupé, d'accord, t'es occupé. Mais dès que tu as un moment de libre, automatiquement, si la Torah, c'est ton Esek, dès que tu as un moment de libre, ben, tu fais de la Torah. Et aujourd'hui, Bémet, achetez des AirPods. Vous pouvez écouter des Shur Torah à chaque fois que vous avez un moment de libre. Vous êtes en mode détente, tranquille, vous fumez une clope avec un petit café, tout ça. Peut-être un petit cours, un petit ignan. Il y a maintenant des vidéos de 1 minute, de 2 minutes, de 3 minutes, c'est sympathique. Il y a un petit message
qui passe sur la paracha, sur là, hop, t'écoutes, hop, t'as pris un Inyan. T'as pris un Kadosh Baruch Hu avec toi. C'est du limout, ça? Hein? C'est du limout? Ouais. C'est du limout virtuel, mais c'est du limout. Virtuel. Ouais. Et ça, c'est important. Avant qu'on arrive à Matan Torah, à Shavuot, il faut comprendre que pour se sentir bien en tant que juif, et ça, tu n'as pas d'autre solution. Tu peux prendre des antidépresseurs, tu peux aller voir des psychologues, tu peux aller voir des psychiatres. Si tu n'as pas rempli ta neshama, tu te sentiras mal. Et c'est ça que les gens ne comprennent pas. Ils se jettent dans les bras des psychologues et des psychanalystes et de tout ça, avant même de voir. Je ne parle pas de quelqu'un qui est vraiment, il a un problème de paranoïa, il prend des couteaux, il veut tuer tout le monde. On ne parle pas de ça. Mais avant qu'il arrive à là, il avait un mal-être, il avait un vide en lui, il ne comprenait pas pourquoi. Et en fait, il n'avait pas rempli son neshama. Remplis ta neshama. Tu donnes des hamburgers à ton corps. Donne à ta neshama aussi à manger. Et si tu lui donnes pas à manger, c'est elle qui va faire en sorte que tu te sens mal. Parce qu'elle a un vide, elle a un creux, elle a la dalle. Et donc comme elle a la dalle, et ben toi tu dis, je sais pas ce que j'ai. Et en fin de compte, tu cherches des problèmes alors qu'il n'y en a pas. Ok? Shavuot Tov et Bezrat Hashem comprennent sur nous plus d'études de Torah. Et comme ça, on sera tous heureux, Bezrat Hashem. Ashrei, Yoshve, Vetecha. Ouais, heureux ceux qui sont assis dans ta maison et qui étudient la Torah. Rabbi Hanania ben Akadosh Baruch Hu les Akot.